Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Chichitikireni sona imene inayankhulidwa ndi president ku parliament. Zambiri zakhala zikuyankhulidwa, anthu akhala kukamba zosiyanasiyana, makamaka kupanga kulozamo zinthu zimene zimoneka kuti nzaboza zomwe a president anakamba. Ndi anthu ambiri akhala kukamba zosiyanasiyana. Apa Alaiton Mangochi akupempha zipani zosiyanasiyana kuti nazonso zituluke na ziauza anthu zoona zenizeni zimene zili musona. Nde zambiri iwowa ayankhula. Tatiye timve kuti Alaiton Mangochi abwera ndi zotani. Opposition uthenga ndiwu pamene nduna zikusokoroka kupita madera kuti zizikanamiza be Malawi kudzera mwatate wawo wabodza uja President Chakwera amene achedwe former president pa 16 September kuna kuti nanunso afodi UDM DPP tachalisani misonkhano nanu weekend mukatsutse kunena kuti ndizabodza awa akungofuna kutiona kupusa kapena kupitiriza kutiona kupusa. Mukanene chilungamo Ainoki Chihana tukunyadirani, Ajabi Muhango tukunyadirani, Adaliso Kabambe tukunyadirani, pa ground Alfred Gangata, Norman Chisare, Samie Sulemani, a Victor Msowa, a George Chaponda, Gladys Ganda, Mere Navicha, Catherine Nzumara Kumpoto, Anzomera Ngwira, TN tipite pa ground nonse aspiring candidates our opposition ni pitani weekend mukalalike Chakwera wabodza sanga chita action iliyonse chifukwa zake za mutu mwake zimene zija zamusona. Musamulangize president kusinda zinthu, mumulangize zakupakira pa 16 September apakira zipita. Ngakhale ena mparliament ali matukutuku ngati nyumba ya anamangira ndambu yawo zola kuika parliament iyo inali anthu amasompenya anamanga imeneyo ukakongola ndalama ku China. Inu mukubwera lero mwapeza mwayi otsogolera nyumbamo nkumaopseza anzanu. Liti mimba zake zimenezo mungaopseza anzanu mimba zake zimenezo? Ndi ndani iwe? Iwe ndiwe ndani iwe? Wodi uzaopseza zinzako anthu ophunzira bwino. Ungaopseza anthu ophunzira bwino apungu otsusa boma mparliament. Who are you? Iwe tusidoro iweyo. Sidoro ndiwe kape wa chabe. Ngati uli doro akudikira kumakanjira huko. Nsewu wa makanjira Mangochi akudikira anyamata upite ukabyarike sobodza akudikira adziwe pa 20% imene inatengedwa ku Saudi Arabia mungutukwanisa fumu makanjira huko. Chambo ngati MP wa makanjira tapita ku makanjira huko ukauze Amalawi aku Mangochi makanjira chimene munachitira 20%. Ngati si Thanksgiving yopusisa anthu amakanjira kukupasa ka uminister ka udepute ko tapita kumakanjira. Amalawi osalolera zinthu zopanda mbitu izi kuti zizikunamizani osakunamizani. Inu ngani muone masomphenya pa 16 September mukapanga bwanji kumuchotsa uyu president wabodza Chakwera uyu wabodza uyu Chakwera ndi wabodza andimange ngati ndikunama Chakwera ndinu president wabodza Malawi yonse ino west inu ya Chakwera mundione kwambiri ine Alaiton Mangochi kumene muliko mutalembalemba sona yanu ndikumapita mparliament kumakabyalika Malawi ndizabodza. Ndiponso ndikuchallengeani pano achakwera msonkhano wanu kupanda kuyenda ndi mabandi kupanda kuhonga ma 2000
anyamata anuwo nduna zina zimakhala ngati za ku India zimaonesa chitukuko cha ku India koma munthu wokhala m'Malawi savage wachabechabe sitikuzifuna ifeyo. Aino kichana ndasangalala kuti mutapita kulumpi munali ndi anthu ambiri otamve utenga wanu, mwapitanso ukasungu munali ndi anthu ambiri achapi muhango konse Anzomera Ngwira kumene mwayenda, Adaliso Kabambe, Felix Njawara, Fredo Kisi, Awira Tikalonga, Mai Patricia Kariati, anthu akukutsatani simapasa ndalama koma awa IMCP awa amene afuna weekend atuluke azikanamiza Malawi. Muzikanena za zitukuko zimene mwamanga maroji kwa Kapatenga kuja pasalima paja munene mafrasi ku area 47 munenezo zoti mwakula mabasi mwabisa South Africa weekend munene osakhala zowapyesa anthu mparliament never inene wakhala pungu ineyo iwe kundiwapyesa ine zinakasweka momucha ine sunga ndipusitse ngati ndalama zako zogwira ntchito tuma anthuwo andichite eliminate ine koma ine. Mmenemo ndi mmene ayankhulira a Lighton Mangochi. Kufika tsiku la lero tikuwadziwa a Lighton Mangochi ngati activist mkulu amene amazuzulapo zosiyanasiyana makamaka mmene zinthu zikuyendera mdziko muno. Nde alongosola zambiri zokhuzana ndi State of National Address SONA imene a president anayankhula masiku apitawa m'mbuyomo, ndipo iwo timamva kupempha zipani kuti nazonso ziyapite zikauze anthu kunena kuti SONAtu ikukamba zakuti. Kwa anthu amene mukutipeza kumene, subscribe to the channel, comment, like, osayiwalanso kupanga kudina kabatani kabero kuti zambiri zimene zimabwera pamalo pano zisamakuponyeni. Muzikhala munthu woyambirira kuziona. Takhalani pomwepo tikabweranso ndi video ina. Zikomo. Chisare, Samia Sulemani, a Victor Msowa, a George Chaponda, Gladys Ganda, Mere Navicha, Catherine Nzumara Kumpoto, Anzomera Ngwira, TN tipite pa ground nonse aspiring candidates our opposition ni pitani weekend mukalalike chakwera ngwabodza sanga chita action iliyonse chifukwa ndi zake za mutu mwake zimene